Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 2 tarík, 6 mac, 2025, cómbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolor. UNICEF or bajet homonor zoriya Rohingya ar host community r mastor ókkolore falaibó buli hoiyóre elan. IOM or órottakkar zimmadar loiyóre Bangladecór Ruhul Alom loiyóre mocora Rohingyar mamalar uore. Uggwá Rohingya fuar moot, arekzon beca beci zohóm, terrorist Mog bagi ye bum boiyé de bumot foriyóre Mondu cóorot máze. Israelor sorkaror inkar, Arob decór foreign minister ókkol West Bank ot máze héndilla Israel ar Folostinor mamalar uore mocora goríyore zaibo de yíanor uore. Hóboror kúlasa. UNICEF or torfóttun Bangladesh Rohingya refugee camp ot máze zedún NGO ókkol, education sector NGO ókkol accíl, inore fán diyóre zaito de héndilla fán homi zongónor zoriya UNICEF or torfóttun héndilla BRAC, Cause Foundation, Codec, Friendship, JCF, Mukti Cox's Bazar, héndilla NGO ókkol inor torfóttun 11,000 or uore héndilla mastor ókkol asé de, héntu bútottun 1,180 zon foijjonto ni mastor ókkolore UNICEF or fán homi zongónor zoriya falai dibo buli hoiyóre héndilla elan goríyore aiccé de asé. Héndilla aró hás goríyore June or 6 taríkottú lóti June macor 29 tarík foijjonto ni bondo rakíyore héndilla e mac inor máze beton ókkol no dibo buli hoiyóre yó UNICEF or torfóttun hoiyóre aiccé de asé. Héndilla hás goríyore ze mastor gín niki falai diye hamottún, mastore ninóille adá kelasottú lóti dui kelas foraito de mastor ókkol, zeén niki basic lamar fonnáre foraiyóre zaito de héndilla gura gura fuain ókkolore, zetarare niki fonnar moza titare buzái dito de héndilla gura gura fuain ókkolore héndilla nize nizere fonná foraito de, e héndilla eskul inor mastor ókkolore falai diye de buli hoiyóre UNICEF or torfóttun héndilla lekíyore aiccé de asé. IOM or ambassador Michele Sison, zibá niki Director of the Global Affairs of the International Organization for Migration, IOM or ambassador ar zibá niki IOM or torfóttun héndilla IOM ot máze yó zedún policy ókkolore goríyore za foré ar banaiyóre za foré, ínin goríyore zate uggwá zimmadar. Íbar torfóttun Bangladecót máze uggwá delegation aiyóre héndilla Bangladecór field educational organization ókkol loiyóre cóo héndilla Bangladecór Foreign Secretary Muhammad Ruhul Alom Siddiq loiyóre mocora goríyore héndilla hás goríyore mocora goijjé de íbar máze Rohingyar ókkole ehón kempot máze ze jiníc ín loiyóre niki beca beci muámikká gorér, ínorore mocora goríyore giyé, zendilla niki beci zor donor zoriya far ókkol bager, héndilla faní uçér nisor zagar máze, héndilla aró Rohingya ókkolor elómor babote yó mocora goríyore giyé de yó asé. Héndilla hás goríyore aró ítara mocora goríyore giyé de Rohingya ókkol ítarar decót máze ítarar hók zennán haríyore lefélaiyé ennán loiyóre wafes safety and security loiyóre zai faribálla international level or órottakkar meeting ode inor máze Rohingyar mamalare tuli dóribálla yó aros goríyore giyé Bangladecór torfóttun. Terrorist Mog bagi ye ehón Arkan state ot hás gorí Mondu Busidongor zaga bozagat máze bum ókkol buaiyóre laikké de inot máze Rohingyar manúic ókkol héndilla gura fuain ókkol héndilla maiyafuain ókkol héndilla lattát fudi fudiyóre héndilla beca beci duk far héndilla mori zagói de asé. Héndilla Rohingya gura fua duwa zetará niki hás goríyóre Cuezat máze táke ítara terrorist Mog bagi ye beca beci guli maronor zoriya héndilla góttu niliyóre héndilla arekkán fara zargói de cómot mazé uggúa fuar moot ói giyói, héndila arekzon becá bicí zohóm háiye, héndila ze niki duk faiyé ítare, ítare ehón ehón héndila dhakor guragara hospital ókkol asé de inor mazé nigiyói buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndila ehón Arkan state ot mazé terrorist Mog bagi e kobza goijjé de cóor inot mazé héndila same junta military sorkare zendila policy loiyóre zulum ottasar goríyore giyé, héndila terrorist Mog bagi e ehóno héndila zulum ottasar goríyore zade buli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Israelor sorkaror torfóttun Arob decór foreign minister ókkol miliyóre héndila West Bank ot mazé Folostin ar Israelor zennán niki mamala soler, e ennanore faisala goríyore zaibollá mocuwara goríbo hoiyé de yíanot mazé Israelor sorkaror torfóttun inkar goríyore giyé. Héndila Arob dec ókkol zenne niki Jordan, Egypt, Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates, Folostinor orotakkar zimmadar ókkol só miliyóre héndila Israelor sorkar só miliyóre héndila zibá eggúa niki mocuwara goríyore zaibo hoiyé íba Israelor sorkaror torfóttun íbar mazé totally razi nái buli hoiyóre inkar goríyore. Héndila hás gorí yíanor uore Folostinor orotakkar zimmadar ókkole inkar goríyore giyé zennán niki Israelor sorkare e meeting íbare inkar goijjé de ennanore. Héndila aró Arob dec ókkole miliyóre ehón Israelor sorkare héndila Gaza state or mazé zetará niki búk óiye mori zargói de becá bicí manúic asé, ítarare insaniyotor modot foóñsibollá ezazot no der de ennan só héndila inor uore mocuwara goríyore zaibollá héndila ar ennin honó ek laini kúli diyóre zaibollá ar ítarar hañsé modot foóñsai fare fán héndila mocuwara goríyore zaibo buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunor tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.